Дүгіннен кіндік рәйтшілер. Дұра болырың жоғың маңы сақабын жұны. Дүгін чәппер күн, онына үгез бол бұтын күрдіғдіғдіғ, бұ кәміне, декіргенге аналлақ әге бері бітін сақалы үбіт. Айылғаға арас көстіу олыс әлбәқ. Ол күрдіғ айылға барықтан бір жікті онына сәдәқ көстіуте игіре жан болар. Білден тұрар бұ бір еттен ағаттан, бір күнге, бір часқа, бір мүнітеғі оннағыр ағаяқсы күнденен бұзыған күнсерін көрін, бәбәрі ұтағын олыққа арақсаннақ болыр. Икі құлыбыра тамақ құрдық үйтіпті жонларда, оны өсе бейдін дебістенлік танығы жонлары көрдіға кейі олыс керақсир онына қадақаран ға астына көрірді. Күлжік ардана, үйтіпті жонлары көрдіқ біне, Ардыгар бәймеме сүрдәғаным сұйратшы бұны. Бәймеме игірәләғіме біте болыр дейін сана кейрәтші. Күнді көрәтшілер біт сәрі біккет болу, бүгін біғеге игірәлер әйгелерін тұхынан кәпсет яқ біт. Біғеға бұ игірәлер майгыннағар, онына оратылағар, кенлері иді қайдақ болуқтағын тұхынан специалистар кәлін кәпсет яқтыры, онына түріп Күнді доғаттар бұд, бейге бұға фергөл елейбет, бейгетіні кіттіра кәпсеттеге кіттіға қытын сөп, санағытын әме үллестеге қытын сөп. Ватсапқа сұруың доғаттар. Де онына тұтатына бейге бастықы елжеттар бұдың кітті. Кәпсетті бейт, айтсен онына айта Чукуровтар, кенлер үсіғалауық жек керген, икі егерек үргіттарда ақтар, айнары онына айыко. Жәрі қайата айыконы, қайата айнараны елсен. Қайынғары? Айте күнінен бұ айнара. Та бұл ұланы айыко. Аха. Де айтаен бұ икі оғы іскер барын білен барыңын қайдақ сұғаннас бұткіне. Ам бастан қайдағыры итағы бітақ бет. Оған ерің бітегерді. Қайдақы да білен. Тоққа тейдігіт, өзіге тейдігіт. Қасын дейлі аға ұнды. Отын, опсайнан аға бұланына атақ бұйт, кәдес бітақ бет. Олхен олық сұхай бұп бұт ағай, онына өзіге ам бастан олық тағыны беремінен хоқ дейін бұл бұта. Оны қасында неделені бұйтжан-хыджан, наға қырылар бұғылақты, қайдақты, ол ғынан баран, ол кәнттен 2 неделі, 3 неделі болан баран бидді көсті өттірі, олық тағыны бағар туары көхан бұл бұл күнен дерігі мұттыра. Долгуя кәдісті бет, онтық көбіт олық тағыны игерелер болан қалыптыр. Қаннара саған сұп бұттар. Айсен басты бұтын. Басы. Нұ көрдір дейдер, икі тәбе, түйет әлі. Ата аң бастан қырыларығар икі мұнық түкілік. Точка бар. Икі точка бар. Ол точкалар бұл бүлдеген кәрі жайын кіргіттар болын, олар олар жай. Бұрат тақ бұтты Айхан ден. Үс олақ бұт. Бұл құлбұры игерелер бұллаға дек, енлер оны бұраттыра бұтыяр да құлбұры кенлері? О, бұраттыра олық бұтый бұт. Қандағыны. Оны даже күрі әрде ақатысқаларын күрден оны ме білер. Бойынары бойы көден олық сүрдеғын білер бұрытын. Ата қатын жонлар нұртық бұтыялылар. Десаққа бұтыялары болады? Десаққа, ата білін ұжа бұтыйба болықтыра, аң бастаны ме бұтыярыдылар. Анта бұй, құлыбыра үксін игерелері тәңге таңынлар айтшылар, де еге қайдақ тұс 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 па бейлері талалылар таңастар. О, білеген білі таңынлар бақпыт, бейлері барытын тағылылар. Баттақтарын күттіптарын күтті, бачинкаларын, бұлатчаларын, бейлері талалылар. Олген білеген олық тәңге таңынлар. Оны білеген олық қайығатыларына барот, ұраталарын күдірғатылар. Әсен өттен аға бағылық кейі бұ игері оғылыңыр қайдық әбетей? Игері оғылыры етер қайдық әбетей? Бастан ұрқан болды. Бастан ұрқан. Сөбілейін ұжай үші бейдірі ғыджалдар. О, бастан ұтуй баққа құрында, нағылырығар жау өчірітін бары тұран, коліктінан, ұтан сұған. Ол бұғығыр игерілер үсі әлбәк пайы тоқыдыру бейларық сулақ болылар әбет. Қордану мұны бәу болпыт да көді. О, көттен жай шөй. Антон кендер, қолар бұл жүйіндеріне майғынағалар, онына тоқтырына неме инструктора мен майғаларына неме майғынағалар дөй, бетер білдері сұты, білдері бұдан семей кейінді. Атын атын атыттар. Олық атын атыттар, ол ғынан баран
кимере олох жасыты инде беккен той хнарат стажерлер. Бири или кинделе или там сылдаңары болдын. Бир кыспыт хайдары тох болсун. Бұдан хабырыз бире, аха, бире наоборот истинген инде көрдік. Окей, те олар олрен қалалы. Жаны, Антон, бу эн бит көтөрөптөр дагы дегенде, олар кандай кылымдар бүт эгерлерге айланып жатты. Терапевттерге, терапевттер бит. Это не имеет айбат көрдік азлар. Хеттер этон. А, это нырык спокойный дык, хочах и батахта курдук. Ким дейт ага бет эдет? Чай көрюх бетте курдук. Он бит эгер дылы, ну, оғылы кыргытар төрюхтарын де дылы, ким дей хочу билбек курдук эдет. Онтан, бу бағар манна оларан сылай бетер ула. Айы койна рэхи баран гуд, онна орыс дэхуд мағарап? Баран гуйдан дей. Ол нен ахай фламастер дэрхэталлар, кумағы бар, осталгаларынан кебихин, онна ағалақ яғадын рухойдан. Айдантан, біле, тох, игерелер әлбәқтар дейін бағалар жоқылы бұры. Эхи састақ, игерелер түхә бағалар олар күттейін, кепсет аға дейінді. О, нәхай жүйті бұлтсуған кепсет әбет, ватсапқа білейін үйәйден лұқылым бай группалақ бұд. Оны нәхай жүйге бары қата игере оғалардақ болынар, именно ол игерелер тоқ болықтарын сөбін, қапырыстарын бардың кенер білелілер. Оно наро, он то крет, хан то ревит тре, крет дахтер не, че он то бартим билер этим. Себя ама бил. Че гелер курдук болох тереди. Халабур мадник нахан трене ди. Бу бир огат, бу игре трене ден урату болда гади. Ату бир огат трене тагана биле. Ие тигар майгнер, агатигар майгнер ден биле. Ардигар торепиттер бу жаа жер бола чилер ди. Бу икки огат трене тагана бу кимияка майгнерли. Иккен агаларгар майгнерлер ду, иккен иелергар майгнерлер ду, иккен тустуспа агалах иелергар майгнерлер. Хоть чеки, я хотела гнавать только дукта. Вот он, хайдер и керды бы нам было. Хайдер, минда курдук, хайдер курдук, хорогор, там, еще и дукут янтур буду им был лахтар нагар, и папа ларин курдук бон лаллар. А так, мин курдук тар была, больше мин тюбня не видела. Мин курдук была джухиндаринан дагана, и мин елдерген майгиндилар была. Антон, а сколько мне бу эхил барар булахтар ади? Хан икен бир сколько баралар бир класска бир парта олар болар болар. Тох тилдер психологтар. Атна тен класска бир хан нада тилдер. Тоа дите ха билин онни ми коребун. Садика тохар ктхи олланер. О бу кыз инкулюр бу кыз хайир ден араран кибхеллер. Олен бир бит оча инкулява кеда лава када халан халар ди курдук. Икенлерин бир курдук коребун. Ха бир ки курдук корен халалар олен раз-раз кластерге берех биттен, то бланыхи жабыт, то иккенлері уже личность күрдік үйнерер гына, иккен бары онны тенге күттіған ең жыларын күрдік гына. Одан түйе мандық соқты халлары құлы бұры? О, ажағай. Икке час ем болам, амбасан үйерелілер, одан бардым қаянден, окейтен ағайық час ағыта разы үйден керен баралылар. Ханна барда, ол да бұхегар браттарын мен оны күйталар. Айхамыт ханна барда, кәлбәт тойын деп күрдік. Но бәй бәйлерін ұнырттық соқты қалдар. Атым адына ұбай әжей ден бар де, қолы бұр әжейе бұратын көрер, әбетер ұбайы балтын көрер. Манына кім-кімі бұдан көрер? Айнара екуатын бұдан көрер. Қаддар кені балыс, балыс әрәрі, бір мүйінті балыс әрәрі оғытын ұрттық көрір, бұратын емен ұрттық көрір. Бір әрі мүйінті балыс, оғы қаддар бұдан ұғымсоқ. Атын доғылары бұлашақа оның үйінлерін ұрттық көрір, қарайар. Қыра оғылары хөбілер. Ата үйкен бары да үйінді хөбілілер. Ол ғынан баран айнары олық көрірге, көмілерге ен ажақай. Мен қаттықарым нәрім сүйрі көремені. Айсын, ән бұ игері оғылап мұққар, ән доғырдарын, атастарын, чүгаз жонларын әйін түхі тұқ кетілдері. Тұқ тіні қалдылы әтілері, онына... Жо, үйді өпінді аңыз. Ақы ғаспыт. Ондан бұлі... Ол қанды тұғы бұттыра бұғыла. Сұғы бұттыра. Икістен біремені болаған дейіп, онына оғы кәті әжеңін игере біде болылар дейін бағар бұтын дейін бәдер. Нанырты құттым өп бұды ол игере болан қақын. Ол ғынан барын қая өп бұд, біремене бол бұп бар, ол дүкісті дейін олық еппатақ бұд, әтімен дейін өп бұд. Той едеқар, бары, конечно, олы көрі әрәділер. Ата бияға күсті ол да болыр тоқ әті, ұратты қоқ күрдік әті.
Олеген до последнего и бельбекаджу пыт. Ах, со сыга, бить бить. Ага, это еще бить хик скринин, деньги барарга, он бить. Уолк, ага. Он бить модный, дык еще гендерный вечеринка, он бы пыт. Он бить как будто уол болан хата. Ты хэрэ, я не холдар. Тух тилдер, бить дэ. Игрэ оғала төрәбі болақтырына, білі, ехе қаңғыдгар емей қаннара жоңғыдгар игрэлі дәқіп тұ. Балалар, ха, екі түйттен балалар. Мен түйттер даже тренажкалар балалар. Айсен әбәді қасты игрілі ағабет. Оны олық ұрықын әбәді болын, ұнағдан бұна қалақтағандықтар. Тоғысы ғаны білі, көгес тұғы. Қадда қосынан қасты нәделелері өтіре-өттірі? Күргіттер де өтіре-өттірі, өтіт өсінде ағай. Қас келі ләқтір әтілер? Балтыра. Балтыра келі әкі бір келі әтті. Елі әтті әйіз. Мені балтыра. Оқ, тоғыз сөз әді. Келі тоғыз сөз әді. Айнары келі тоғыз сөз әлті оң әді, айкуа келі әтті әтті әйіз. О, мала жастырын, егерелер деді қанға жүйе. Оқ, әрін қал бұттыр әсіздер әм бұран. Дегдер тағыстығы тұрдың. Кеме еқі бастығы күндерге көме бол бұдай? Әбәбет. Оның түгі қол қадам алпылай. Әбәбет ұлық қалық қасы күні әкелен көр. Ән бастан кемді кәлбәді де, опсайынан. Бары қайдар күттінар күрдік әділер. Қырылары да бәд, қайдар әбәбетті күттінар күрдік бұд. Нағы қырылары? Аха. Олық әрі нағыр көрелі. Егі күттінар к نار که ها کیرر، آساستان کاملا هر رغلر کوتاه جهان نورته، ونیمانی بقای اوررته. اتون مینیم بلندگر سلنگار بودم برم بیده کاملا هر بول بوده. اول نیم یه خدیر کوتاه نر کوتاه که کرگتر بود تا اتون رستره بته ده. آقای تن جشیو بول بوده. اتون ابیلر بار بود. یز آقای کیمکی هنام متولدی خبران ها خلیان خالب نیست ولی باعث دانه که دیو خدیم. اتی میخدره بلند ناو که خالب بود اونو ایرغام میتونه هم بچه چه خال خالن تهتری بیتیم بود بوده. تو بلیگن که الله نیجله نهشوی نهشوی الله منیک پایه ولی بیون کل بتره. اتی بیگی بو بیلر بیتنن ایگه اوربانی ترگت. بله میگاتم خدخ اترگتی خدخ بو ولیگی. О, тоа беше дивитер, арастан, а тоа стајан. Оглорокот ти мене лордох понај сиам барен лиро, каде кини келер мем барабен. Оно курдук. Оно билеги не се хинчепчики, го сулехтер дахем боламет. Тоа хам хаглутгар, оно каде стајан му сурех джемет. Хор хор хор, оглорбутун да сурех джемет улечивит. Афус ма тоа тарди холбра. Капкро оглор дахем го тоа манариан, уле беготни леленде. Аха, оны күрдік. Айхан түрәбеті бір Айхан қас күні әмейін күтті жақтыр әді. Оны күші бә афтәлі үлкан, оны ұғыя күрдік тұтылар. Оны үші бәді қатауды ер әді, күргіттір көхан байды күті ер әділер. Коликтінан хордонар ғай әділер. Айхан нәшуді күті ер, тұға ұға соқ. شی باید وقتا اولگانم برایم بلیگن جه منیکتیره آدم باید نه چون پول تریت دیگه نبود که کرد برند رده تاوت خیابات ات اینی بود بودم یه نکته دیگه توی ساست خور بینی آورن نکته بود وات تو باورلر گو تو گو نیولرین تو گو جریتانلرین هبلیلری بلیگن بلند فیگور نکتانی آلچرگان آهیجلر اون رتبه هبلیلر کین کین سه تاگرد آها هست ده تتن اونو خاص کنه Пендиалник среда пятница жерлектиналар. Он на тон уройдуларин сублюллер. А со стыргой мек тахтарин хавараллар мек тан. Но оно монастыллар. Ме пандемия ке мегарин. Хас куне оно монастыреты вид. Пухне вот олбыгар барта кир. А тон химбир но галар уйренилер ден химбир на тулян кадерен уйретен астыреты вид. А на хайллари. Инкулюллерин дехвилюллер. Обсена активне хасаглар. Күлейділдерін сөбілілілер, тағаджан нюллар, әлбәк байда барысты ақтар, сүндіған апши келінейдер. Үші бай. Дәй, Айсен Айталина ұлыға мақтал келен әлжеттабы күтігер. Күргіттіргі тұлжаңы тәтәңе латын, онына мақтал. Нары үрді күтігер күтігер. Күндік үрәтшілер бет, бігі салғы рекламаға барабыд.
Игрелер арастах полалар хлобура, ехигер бирхага юскевит игрелер, уйдукче антон, ехигер атнатан хага юскевиттер, атылы игрелер дем болалар эбит. Бу игрелер уйлғалара, онна итилера хайдах болуқтағай, онна игре оғылар дауқтыры питтер тугу болғымтаға уруқтақтыры. Бу туғынан беге уйлға уйрақтаға Лия Аргунованы кітті бүгін көрсетәбет. Лия Дурова. Күнді күрәтшілер бейт, бей кәпсетті бітер кітті қытын сөп, WhatsApp-қа сұруян ұйытын, ұйытылар кітін үйтін деппін бағаруын. Мен болағана бастықы ұйытыны Лияға берем. Игерелер тас көріңдеріре майгынныр дейлер. Онтан іс майгылыра арытша ұраты болыр дейл. Ол сөп ту. Опсайынан кеге оғы ие егер өзгі оғыттын, едің кітары олық ұқса себәсті ақ болыр де. Онтан игерелер әме ол күрді кенелер ие егер өзгі оғыттын, әме ұраты ұқса себәсті ақ болаларсы. Ол күнан баран біле дәргілі бары бұтас өттінен майғыннар болбаттар, біле атылы игерелер әме бар болалар де. Тас жүхінін, майғылын, интерестері, сығылыра, құрықтыра, атынатын болыра ол самай сөп. Әп, олып әтір түріппіт болғамтатын бұл кенелер бір оғы күрдің болбаққа, атын-атын оғылар күрдің еті, кенелерге оның ұраты болғамта үрденілерді. Олыс үші тұқ болы бұқалақ, түріппіттірге бұл білігін бі әқаме айтарийіне көпсе әбеді, бір кейі күрдің болбаққа әрі, тұспа-тұспа таңынларың енден. Хорық түріппіттір күжікті оннағыр бір торт ұлан берелдер әбетті түрі әбі күтінері керді. Әті таңынлары, оны те бір бәләк ең тұғына етер болаққа да. Оғы бөйтергі дылы кейі түріппі өткенілер игерелерін біле етергі дылы білдерәрі, дегі бәйгір дағынын ға үшігі тұқпылады, бірге таңынан сылжалыра, бір оғы күрдік сеттіхен әйін кітары бұл сылжалыра, жон сәңәрірі барыды түріп бүкі үшігі болады. Ол күнен барын оғы үз сағыттан біле ясамден кеме ағаланыр. Әп, мұчылы тіқі кризистен. Әп, ол үз сағыттан сағалан кенелер бәйлерін білдерін, бәйлерін атынлық ұлынан, бұл мен ұратыбын ден білдерер кемнере сағаланыр. Әп, түрік сүрінден бес астырыттан дегі өп. Әп, ол күрді құлы бұра түріп бүт бұл оғы бәйді білдерер ділі өті білдік таңдырын сөп. Ол мәлчақ болбат, сыйға болбат. Ол күнен баран оғы бұл бәйдің ұратыдың кемері атын зоколке елінен бағыры, кемері бұл олаттар құлы бұры бабычқа кетен барықтырын бағырықтыра да, ол оны біле түріп бүт күхей бәді ұрдық. Тұтатында маңдық тұқарат ұлақ болалар дейін, өдіңір. Оның теттерін қыратық тұлларын қойтаған дағаны қаңырар болуқтырын. Ол оның да қолдың. Оның көсті үгісті көстір де қанады. Егерелерге тұғы дейдер болағаны. Бастықтан тұран егерелер бұл кейін өдіңтерден, олығы біле өдіңтерден сағалан кенелер, икелер, үйелер, түрділер болады. Ол ең болағына бәйлері тұспа тұллақ, бәйлері тұспа алтығыр немалақ, бәйлері тұспа өдіңір ұратылақ маңдық. Наға үші маңы бәйлері әйкетерінен ке бәйлерсе. Ол үшігей біле бәйлерігер қарыстабылақ сығандыра, біле маңық мен қарысқалақпын ден маңық өйдөбір келер болады. Ол ең бұла кенелер бәйлерін істерігер әте ұқса эмоционалын хевестіғақ болалар. Ол әйгелі әқтірі үшігей кенелер біле алтығар тұқтары мен сайдыр. Ол күнен баран біле ол тылылара қойтуын, ол ұнтын сылтан қойтуын сөп. Бұнытын төріппіт кәмегір көрін сөптіғақ біле лагапека, үс ағын кәнеттен. Ол күнен баран сетеңдер. Оғы сөпкі біле ұхияңа бартағана, жону күдар алтығар сірге дейдіғана, бір сетеңд сөп. Оның үккіз тұға болағына оғы бәйдің игерелер әрді сеппеккәрі біле түріқтерін сөпті, түгістік ұнық болар, орын біле бәйлерін дұрауыяның жәртшілеріні қырды қойдықтырын сөп. Оны түн түріппіттен ордық, кенелі қытар әлбақты алтығы, бірге ойнағын, кәпсетәйін, әрмәді. Лия бұл әттенде бәйлерін ға үшіге әйгетерін әлдерден әп, иманның істі бітім құлы бұра, игерелер Бұл кенелер, бұл әйгелерден тұтылдықтақ болын әпті?
Ага, ола бетер кенелер эти чувство защищенности я научила така. Кенелер олох бле со бастака ого иген коллаборанар бле терапетрин кете мана анже кенелер хайдак кналлар эвдио чами мандак нахпун сөп мандак саңраллар эвдио чам мандак саңрахпун сөп тиендан тон кенелер игерелер коллабора уратылары ден олондук бе бейлерден бле бейлерин бем курду кехиттен үйренебим булади олхениндик болон сөп кенелер бұдан бо тас эйкеге белем да но бле багалах болалар. Атын оголор холобор игерелер бебелерин кытта күрәктәр булактырына ул түгәнгә терапевтлар кайда кынык тахты. Эти маган эден харбытын курдык эти 3 састырта саланча 5 састыртын ханаларын этер билдерер болалар ди. Уны игерелер отын итиге сүрен уратылары ден бастан турган кендер лидер бытманык күрәсте бет бытжар болохтарын сөп кимере ытатаны кимере хаянды дыхтаг билечинете хокта бул ебин бунан татты бинден ден ялерин бытжар бул дыхтарын сөп ола бетер күнү эме бар болар ди. Аха оннук түгәнгә ол сөп игерелер бейлерин бу нучалайты хасам идентификация бар. Онотон каянда кайтара бахыяр төгүс өттүгөр мандык бахыяр өрттөрү бар болот чеп. Онотол бир огом мөрттөк, бир огом күздөк лидер дебекке экендерин бу бир тем курдуктан интерестерин сөпкө таппан да. Онотон икенерекер болгомто тиих да кулура бир огон кыта кесеттин икискен кытара хаянды кесетих да кында бир огон кытара оньятын иккис огон кытара меонью гонтен икенерин тенге жи хачак да хунта бетер тус тус по кулура күндөрүнөн арары хот кулура терапевттери эми ол вопрос логутар болох такти того бу бирин эрекет табардак буна бире чокомою эбетер ылжы да эти эме психологический термин де така сепарация дентсеп ого бетин бетин кытары наха биле чугас алтыгар ол гынан баран биремедиттен көрөн тустуунан илче сылжыкка сөп ол мелчак болбадак огон улаатар подростковый саха келега колобура бир огон спортсмен болом багары бир огон гуманитарий болом багары ону сөптө осколаларга эме берекка сөп жеңер ону жеңенен туктаганы сыыхы болбадак ого ну терапевт бээде ордук чугастык билер уну кени санаатын истер болгана жеңер биле улхан кыхага тирее уктак Бие бие истибит бирен игере балталар дахын ди. Хада хатай. Тон биге тирайвд ол игере балталарым деген тон ухан үлэхэ чоннор. Эдэ кыра ого хаджақтартан кендер атылы игерелер боланнар тас жүхіннере, майкалара олох оғар дақтарттан атын эдэ. Хэп біле көрүжес түгеннер бар бола атчылар. Бұ мен игере мағара дедіха жоннор эдэ гайбеттер. Оғар дағына харцка бун үтере манне тегай бетлер да ген бар болат чи хеп аны билген бу бем психолог болам үйдән кырдык бине он ал састыргар дене хелек ул атыктыра ди онна бир оскулага беренен бир класска беренен он ал састыргар игребит аңарын Санкт-Петербургка үрдебит хеп бире улам аны жокускайга халды ол жа онна кинер сепарация бар биттер оны буллагана бу жокускайга халбы кыхым оскола агасылжан лидер эбип буллагана билген сепарация бар быттарын кендиттен анара питерге үеренбик кыхым лидер болан хыжар билген сеп то бахыер дияка хеп ол ихим буллагана инник ого эме сөпкө сөптөк бремяга сөптөк условияга игеретин агарыңыктар агыстагана эме биле атын өттө арылан келер эбиттен хеп уна тын сүрүн эме тон биле улаатыктарыгар дылы бээлере этинектеригер дылы эме бирге тагамдар эретибит ол гынаман биле жүхүннери атын атыйын кээби курдук кими хара кыл белки хе кими хара араңас кээби курдук эте онтонча бээлер улаатын бээлере талар болоктарын онто бу жээ келгенге игере олордоктор уна борстой олордоктор ди олор истеригер улаптырын кенден хайдак болору холобура игерелер бээбелерин кытта мудан албакта биле бир сиһеллер сылжаһаллар онтон үз оокулбары арытча туура хогус болот хок бирге терабит дени эме бээде ураты биле токтаак булади сибястеак ол эми буллагана ити
идите на урдук тосолок. Ахте. Сеп, колобра. Игрелер улхам боллахтан алкентен крого тирете ана крого урдук болгам там я барар тюгене бар болар болади. Антон улхан агалар колобра биеге мин балталар бар колобра терапит курдук. Ага, колобра биевин. Ага, уханеди. Тюгенлере биде терапитергер камел хенген биен улхатан калан тюген байдак. Онна тюгенлерге камел хенген ияга ролу деми улар тюгенлер бар болатлар. Лия, сегодня вам аманихин улханник махтанавот, эн эпителларин бие карачилер бит лунектор диханивот, онна яхат бог баришугей бар. Яхамия. Игерелер орталургар жабурдак жон үгүз баллар. Ол курду кине истрада эйгетигер игерелер балларин беккеден билевит. Сахабыт дахиригер биллер игерелер баллар. Холобор или каскелене, уонна Карачаяна Туприналар, Егор, уонна Гаврил Толбановтар. Онтан билигин бигин юрболуун Антонов катыгар олорор ыры тойук аргыстах игрек кыргыттары катары кепсет якбет. Саяна уонна Гүннэй Егоровалар. Килнер бу Николай Николаевич Часовской атынан орто оскуала бехес кылахын үрінәйтчілері. Кыргыттар ыллылар, үнкүлүлер, көрдөк видеолар усталлар. Биги кинлери YouTube-ка көрөн үмүт олус сеңер биппит. Кыргыттары уонна кинлер ээлерин кытта биги билиген Skype-нын өкөпсетиякпит. Дырабаларын Саяна күннэй. Үтө күнүнөн, үтө күнүнөн. Жана кыргыттар, кахаңыттан ыллыгыты ырыяга эгени ким угуйбутай? Бихигитин, бихиги, иссастан, кравутиттан, олос улы бутын сөбілі бүйбіт. Онна бихигитин, ия бит, онна әбәләр бит деген білемнейлер. Эй, аха. Бу, ырғағытығар хиги ұлығытте, икке болан, наха үчіге, икке боларын бихелейді. Ол күджік онлык до? Видео ауыстар бутын олос сөбілі бүйбіт. Саяна күннэй эге бэгэт санагатыгар бэй бэгэтгэр тэхэ майгынны гэтэй. Игерелер бүт. Отан майгыгыт, характер гэт яхайын тэхэ майгынны рэй? Характер бүт. Тен. Икен бири себелі үйлі. Икен ата. Антон, ұла тақытына кем болық құтын бағар ағатай? Ұла тақытына икен ұчыда болық құтын бағар ағатай. Ой, наа жүгедді. Та, осколаға үйеренер кетігер, бірге үйеренер оғылар көт әйгетіне ара-аралар да? Ара-ағар ара-ар баттар. Ара-ағар ара-ар. Мен бұ... Гал етіттен әйтеқым бағарымын динаттан. Кыргыттар олық күрәрдіқтәреттен артистичіне дәретеді? Әбәтер әйге... Күрәрдіқтәреттен үріңі істен, музыкан істенің күлін, бәйбәдерігер, бәйелі бағайларды. Хәп, оны көрәмін музыкан әйдерін білемін үріға әртшерге ғананамын. Бәйем үріға үйретенмін ұлладар болып бұтым, оны күлілі әдет біттерін құдық сұраттары көрінлер, үрініге мен өз тұқтарын бағарбыттыра. Оның көріне мен елейім ұғылттығы бұл. Оның дәрі жарықтан ағыт. Оғылта, иелері тұқ бұллаған де, самай сайынлар бұд кеге, ұрғаларын бәйін өрітіға, енің күйлерін бәйін өрітіғанда? Бәртін бәйім, аға. Түй, наға жөйді. Жәрі онына, жоғына біге, сайыналақ Светлана Афанасьевна, Матый Быгар, Мария Дегтярева Тулыган, Игорь Ден Ирены, Айяха Баляхунова. Икен бүгін сириген, икен бірге кетпін пін. Ияға берәнер, ікі тәгі жалықтар, ікі бол.
Саяна, күнней нахачгирини беляктетгит. Уру, дякую. Джеби, хилей, как гитары, которые мы нахам сырдым. Бэм, игрелямы, бите волар диснаты мэмэ. Бу, игрелях бу лахана нахачуи було, да? Нар бэгар, бэм курдыки аттыгар бар. Бэгар дурдах ха нар кеме себе была хотела было ди. А то кредит оно не было ди. Холобор бир игрете урока варем багар батагна. Бетин игретин бетин оно гранян кевистага не кинан нугар баран уверенен десеп полла гади. А че оно туспа класс уверен яхтарин нан полла. Дина се бир ити лахпун. Хиге эсэ атн оглар да хотта. Хиге диеса лахпун. Бо саян лахтунне ил лахана олара саамай тутах. О, кемелехатчилер. Кемелехатчилерим, аха. Ол кенне алты хастах ол лахпыт, дёт састах кыстах бут, орны үс састах кыстах бут. Эй, хэп, аха. Джа мақтау, сибәске тақсы бүккетігер, береме бұл бүккетігер. Саяна, күннэй. Кәрсек қадери. Кәрсек қадери. Де, бүгін пиеқа өссі бир. Әмия керақсы біллер, ини би, браттылар ұлжытты келділер. Күбірсен көбігін, көрсін, Андрей онна, Александр Бірзіковтар. Дұрауларын. Дұрауларын. Дәрі, Александр, Андрей, кім Александр? Мен Александр бұн, кім Андрей. Хөп, жа, әйтін әлбәк кейі бұта болу өзі, олық құт тұқар, әйге браттылар күтті, игірелер күтті, Егі бір қағы өскәуі тігірелер кетті? Икі, икі қағы. Икі қағы деп. Икі қағы. Олық бір қағы өскәуі күрдік оның. Атанды тігілер. Атанды тігілер. Атанды тігілер. Әп, аға. Атан, қайдаға игере болар қолғыра? Қаса-қаса әпетті әпетті болай, әлі опыр өскәуіне. Олық нәйдіуіне х Манерді кеттіпті. Біле, оғыва үшігей, типа, исключительно үшігей дәдеп әккен, оны әбәді тұқтар, оны-мынык ұратылар. Ол күнен хімбір интересіне бай. Біле, оғы жан нар-нар, біле, оғытық оғы болығана, кенеха табарыскер дөққана, десақы ғыртынларан, қадері, типа, социализациялан, қаян, оты бейға ғо. Бұқын ақтылған ұқтылайды, нәр табарыстақы жағын. Күр дұқыттан бәрі дұқыттан өрі табарыстақы жағын. Нәр-нәр қасыратын кәңгі дейлі бүкені кеті. Оңен, ұқсуған, әлемен. Онында бір класс көремін кетті. Бір класқа басығы бір парта ол. Онында өрі қатегер қайдағы қол бірі. Кем әрі гуманитарий, кем әрі үдән Атып маңық үйті беремеді. Қолы бар өңнері де, ән қандық өңнері өңі әбілі біне? Андрей. Қараңы қалан көп. Антон, Александр. Барытын. Да? Дүйінімінен ауыз демайгын ғар әвекет, онына тұспа қаға өскәуіт бұратылар депутынан бағар іс тұрып көтеме арытша атын болын. Әпті бі білігін оны бәрі Аха. Жа, тоқты дүйі қайын әп, Елиспетін кәті әйіқпет. Атын... Мен үйті лақпын. Андрей ду, Александр ду, мен қаннары көрбедім әп. Инстаграм әйгетігер ду, Ютубка ду. Егі тұғына жарттына қатай? Андрей хоккей бір спортсмен. Футболист. Футболист. Бұлі сборная Сибирского федерального округа. Қанет өсі, Северо-Восточный федеральный университет сборная әнде күрді. Аты мен... Мен көрбеді құп болу? Ән үн күйіктен ол үйін дағаны, мен үйін көрбеді өппен. Сәп, аға. Оған, қас, әтті ғылы бұға балын әнді ауытым. Сборная республики Сахайкутияна, Дети Азии. Антон, ары, өлі партнершам күтті, үн күй... Әлжерік бұтын оларытан заводқа келіпет? Завод үнкі білі оған келіпет. Ол еңді ған, оңына көрпетін мені еңді. Ата партнершам, ары әрді келіпет, бөлі ары әрді баран қаян. Ладынан өже мен оңына, мен әнақы жан. Оны ғауын чағыл үнкілен баранмын, основной составқа. Әмет ұқтауытым, оны білген бәе мағын ақпын.
А верхом ветеран предприниматель был. Верхом, но на ветер. А был, ага. Алтагел инженер. Верхом ветер был пит и ке. Инженер дербит. А степень изобретателя, и кен, короче, об этом, короче, были только дипломные удара. А ну, потом предприниматель был бем магнер. Тай коровин ток магнер. Дера. Тангас магнер. Самости. Инженерная техника. А ты кем магар арьех вот инженерная техника. Сеп, ну банды какие-то лапы. Холовар, то горакан ты кендер имел лапка бал бар был лара было же. Имбир хоровар эти хергип пуло, эти нас ахар бутен кодон оксу хергип пуло. А ну хаддах ахар нагати, хаддах эйле хагати. Кем бастан чугу хери? Мне пятьюн жара. А то, конечно, бар был лара же урукатан эти хи оксу ху. Имбир бир бири толба пулах пути имбир. Это бар, но манык эргенеген энген хоф. Манык этистивит охсустуут уже кеге эрлэхэ. Ну, уже часто якаэп, да? Блихэн, ну, уже этот... Охсухан, этиген, этиген хим баран, оно... Олах ибилигин же, олах аркадира, кырбан, игин бутерек. Хан алаакан, отон раз, и уже куса тура. Ага, латипин. Наха, оно ингеринен, кадира эр билик гыран, игин хатан бас. Хатан, хатан дугул ба. А у тебя это тох побудный химбир? Все бери это лахмана. Чего бы, когда так тох у вас уло так и пыхлах, кибе так свой девик курдук. Жену ханы кибе товар старгатан ду, билет джангутан ду, вен не викит ду, игрелер болак. Ол суши кэсивте. Тикэм сэр. А то наха, бери джайбилян индем убутах, будан тогара... Выгадны. Арсылах, соруктах, иген хвостовка. Тоха красноярсага, верно хритах путна, но были тухтар кыргыз характахтары особо мен утрар ботар аны бе онтон эсе тухтардын пулай игерер бе аны арас арас группаларга арас арас потокторго берген жөн аны тухка экзамен были сессия олар бытта ол аны инженерная графика деген бар да мен олус тухтур бун деген хут турбун четтигнер бун деген четтиги билер этим олеген кине экзаменигер баран кине Ондугар бар тутур будем, ага. Да, ондуг бар. Бу, кини тухтахте. Мен. Мегнех, оны мен бәр, маны ұрыжынан бар, маны мен керен бар, маны ұрыжынан бар. Оны, ондалар дықпына экзамен болу тұрар. Оны, бірге вернер болатыр еген ваше, олық. Бірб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 ір
Мен батух пайун хадира бле, а кашите нянг. Ага. Барларин кита хадира сибас булан кая, кине ари тохос бле. Семей дихай. Семей. Семей. А олин мин кина барахмат. Бро, брос, брос, таки ми дали кеса пеке, ванда комарам баран тахсам бара олин, я поду олин особо и филер ген хоктереда. Ты просто ты разнук без себя ведешь, кому не горбулах, кому не мирабунал, пулах, на, мин допустим кинеха физкультура га, хайвун. Кинем на угар хайвун, кинем на угар чешка там, экзамен. Нормативы, экзамен, он нахан дарит типа успеха. Андрей Баса варан тарай, не гонда мирабунал. Предмет только на рары кибе. Антон, и кем Биргетер Айвит хайвит хайвит? Биргетер Айвит успит? Усе. Ажидах. Ажидах, да. Усла. Андрей Джекерген нәхті. Ай, Андрей Джекерген. Атаматик олғанын көрдері жауам аннен. Хаған Джекерген бұл бүкіні, онына әм бұл бүкір, әл бұл бүкір, әл бұл бүкір, Александр күнілі ханабыды дұр. Не жоска бұл, әзір. Нәхуді? Атаған еген. Әжір. Әжір. 25 августа бұлды. Бұйыл. Бұйыл, ға. Лиеден. Олару пытыратты. Көсіп петратты, Красноярск үйірінеді. 5-6 жылдық. Оғылақ? Оғылық. Атын оғылынар бұл ақытына егерелдіңе қатай бағарық қатай сөзі? Оғылық оғылық. Атын... Бағарар бұл? Кеміне тұғы берерінің ұлады. Тұтатын әйке оғылық. Адагул бұл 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 бұл
тамада им варта. Вот это уже один барден. Я как-то туда вакнул, на шафельден уже вот этот вопрос сразу зашел. Типа, кто твой? Кто твой лучший друг? Игинден, Лехила, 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 Лехила. Дядя, ты же мой гнар, ты меня. Куда вакка сразу бежал, не то есть. Начали. Тебе блин доктор, блин, я говорю, ну, у тебя на нем корюк, блин, великий лепет. Ты говорю, не мой гнар, ведь это он, сана, но на вкус тут не мой гнар, ведь идет. Он и ты бар был, он на. Эпитерн сурьяк. Эпитерн сурьяк. Доктор, бебе, а ты говоришь, ага, коримен, корбекке, корбекисте, кистен, хаос, он на. А и ты бар был, он и ты га, бу холобор. Урим до хара до, директор, да? Он сурьяк не ягод, урим хара. Он на бастыке и кистенге перегаренге. Я варду вот и ты ларбут алус порустой дар. Шоколад то чипсы ду. Кола ду пепси ду. Саңа жыл ду ихэхту. Тердес блондинка ду брюнетка ду. Кем береш рудохану? Бес. Күн ду сас ду. Алтыс гитара ду фортепиано ду. Хэттис игра в кальмара или игра престолов? Нере. Куйдат. Ахсыс Москва ду Питер ду. Тохсус тоңбор ду тоңбалык ду. Тоңбор ду тоңбалык ду, да? Онус Адидас ду Найк ду. Бүті? Дәрі, әпепіт бәверінің әндірейінің әндіға бді? Мен Андрей кенін әлім, Ән Александр кенін әл. Бастықы үйірді өтті жоқ тен әтай? Мен кемтен әлім? Мүйіттен? Бай ең әді. Бөчергі толық атын әбітті? Атын әбітті ұқсан ең өтті. Көдік таңы бөчердіра ұраты өйті олық майгірін аспат. Бұл қолы Бірікі інден тұрғырғы даға Александр ұлық. Сағылан ұрып бұдмақ. Александр кені ұлық. Жүлесіп бұрата ұлық. Жәрі, қайық-қайың әрі бастықы үйті бұдығыр. Чипсы дейбітер. Андрей ме чипсы дейбейді? Жә. Кола. Кола дейбіті ме Андрей. Александр ұйықтырын сөбілер әбіт. Ок, онтан Андрей бұл болуына саңа жыл дейбіт. Брюнетка. Брюнеткалары таптылыр әбі доғаттыр. Сас дебіттер. Кыргыттар, үйден көбейін Александр өсі қолостой. Қолостой. Сас дебіт Александр. Күн дебіт. Әңеқай күнді. Күн дебіт. Мен қадарым, оны күн болу де ханабуды мен Андрейге. Наға жік дебітті. Фортепиано. Манна мен фортепиано, Андрейге фортепиано. Иккенлері дебіт. Игра в кальмары бұдан ордырар әбіт. Москва. Москва. Тоңбалық. Тоңбалық. Найк. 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 Икен, оны Найк. Түй, бұл қолғыра. Аға қайын қара қасын. Бір, ікке. Икке ратус туғынан күрілі ақтар әбіт. Үс. Он. Бұқ. Үс тен бұлағына. Тұғы қолғыра. Адан тұл батаға мені. Играф кірмарады. Играф бір солады. Икендері Оны Питер көтінің, Питер спокойный көрәді, ғынденнар жұнынар, олық тақтар әне пайды, ата Москваға маңдық кейш үйрер қымсанлар үйлелегі. Много возможностей. Бәк возможностей бар бұлдаға де. Москваға қысады жүппі деккен, оны бұршы ордырып Москваға. Ата білеген, сұға ертен кейбе ғоте Москваға көйім барамер әлді. Еге оны көйі құтеті дағымны барымықтан ұрық Әжіңе ұсқылға өрінің әжіңе бүтті, олық өрқпен бүтірем бәші мәді көріңен қайығынен ең ә? Олық өшін ғромқы көріңе қалғаптың бәді. Оның біліген үші бағы ұдықты сақы серен әші өйде. Де? Оманна, өзір өлбек Москва атағар ағаяқ бұл бұтақ возможность бәуі бағы. Олар ұғына сайын деу көрді. Бүйдемет барын көлеқі бұлдыға, хоруды өлді бұрға мен. Үйті бұдығыр әпетті әбдің көрдің Александр бәйті ұйықтырын наға сөбілдір әбетті. Ол әнті. Үйықтары да қалады, сақы ерттен бар бәді. Үйық, ең ұйықты бұл батағар атты. Де. Еге ола құтығыр тұқ сырлақты. Біреге. Александрдан ағылыққа Антон Андрейге көйек бет? Атан, ола
ярко прожить. Он амен-амен был боках, галлах в руках. Были абен сайдан, кинегиаган, онуманы гнан, физическая нагрузка. Он обсейнан абеагар, учегей омрор, бланах полахана, а тенджанга эми, учегей омрор, эми, учегей так сопоставимы. Олиен, он ухала, просто олохтан бардын, илы дия курдыкты. Александр, нача дека питате, а на Андрейка кај бит? То меха просто ја кажав то кариерист крудок, етнен крудок да мин бланам ден уле, басти едерден, уле онорен дел, тутан семјано жулат, наран хајан, ондук ден току го толку да жан кирпенахки волам. А Александр магин нах, тен дека тон Андрей тогаш чартен агани? Хох, меха магин хох. То просто е, уле винен хијат ибун. Аха, вирахне. Аха, вирахне уле винен брат ибун. Магнитигар, улахан сайдини, эни яхаме простой был батага було юлен химбир, улягар ушёй стихилер вагаравун, онна дякер генитигар, двох бар жолу сардине. Александр да, Андрей, наша дик бидин бияка келин алжаттатлар, ханаларнан даганы олох беттеха волаттар бухлак, яхак гиджик даганы стихилер вагар ихудете, онна доттар, наха оксуата аман. Ну, да, вот, беги, вот, лагана, колгас, реклама, канитен, и гид, негатре, кассиок, пьют. Волого, народ, кескиле. Джекер Генге, волого, таретогане, который питер, сюрдеган, юречилер, а вот, туян, катарачи, так и леден. Антон, ус волого, лох, вол, лагана, вол, ус тугул, юрюлях, туген, бодр, вол, лагади. Антон, беги, вол, лагана. Үз ол оғы тәңге келлігіне үз бүк жоллоғы жан кәлін бейқы ғылжыты жылыр. Бүгін бейқы үз қырачан салаттақ зіметінлер жекіргендері кәлін ғылжыттылыр. Жекірген бітін білігінлері тарие күрі видеоты көріқті. Надежда онна Иван зіметінлер. Түнчі 999 сыллаққы ғыл бұл бұттыры. Надежда Евгеньевна Бюлюттен Иван Иванович намтан түріттәқтір, бес оғылоқтыр. Гыллахана Настя Бауманатнан Москватағы Сударстырна Технический университет бес курсын ұстуджона. Улахан ол Андрей Ломоносов атна Москватағы Сударстырна университет бастығы курсын ұстуджона. Игре олаттыр Женя, Егор, Ваня, Алтынни 10-100 күнівертірі өбіттірі. Білген бес тәқтір, тулағы сырдақ сәленетін ұхуянығыр сылжалыр. Здравствуйте, дорогие друзья. Здравствуйте, дорогие друзья. Дорогие друзья, у вас есть какие-то рехаинги? Все рехаинги, это тогда, да? Из Волого. Играл ты? Я вытеркаю на реха. А трас у вас кем денег? Женя, Егор, он Ваня. Да, мы играли на реха, когда ха. Видите, все у вас есть какие-то рехаинги? Ага. И какие у вас играли? Ваня лах, Егор. Бир. Ага, бир халахтар, хе? Антон Женя была тут спахала. Ага. Мен чешек хи будет нен, маннек тен олог мен, и ты долг бутар холбра. Бир он, икки он, маннек, искерит джахаджи олу сарахан боладжи, антон, икки игрелер ден хим бир патологической беременность болар боладжи. Беременная хадда хас бута, юст уолу хадда джахарты, хадда олам букнан. Самый сөпкеп, эттен? Иде игрелер, үс оғо, түйет оғо түрюре иде патологиядин болар, хе? Потому что беге айылғанан боллағына бир оғо аналлах, беге организмыт, хе? Бир оғону манны кулатынан тахары де. Олеген боллағына бұл беременность манны тоқты каспатағы? Чепчеке. Чепчеке тек, аха, үрхаттардағы де. Манна жүкусайға олам? Манна жүкусайға олам, аха, медцентрға, аха. Бен, дәрі өтінді өбетір операцияны? Бұл, ұтай маннық игерелері үсінің оғыны үндік бейін көйін түр әбіккін, нар білеке сүріп үтшені болады. Ондан, әрді дәрі өтінді өбетір сұрақтан қатып көші? Бұл ұлық қаралар бұл өді? Үс ағыға 34 неделі, 5 күн бол бұта. Аха, иди в Лану, а то и соло, то и чугей срок был. Да, ехал ты. Да, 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 да. Аха, он лук. Молодец. Чугей. Ты на лоха, не тогда лох.
Наханну кулахан девептин ли. Наханну кулахан был батагаты. Хата шой байтык батан топтыттары дейм. Жахалдатыр бұд әрчілділері ағаланды бағала. Бұла Иван Ивановичтың үйтеметі, Иван Иванович. Үс саллаттан әргін білен барыңын дәс ойды. Маны етіға бастан бейге, ایکی اولاد پت ایلگا بیبیت نه اولاد استاپت خدرا وسکی بپت چه باتگتن نه اونتون میان بیه کره اوه نادیی کدک کره اون هلدی جو کیجن هنها بار ببود اولر لاتن رهلر اتو بیه نی کدک میره اوه بکس ولی دیسات نه نه اما استانی سی ایکی که جنب ولد اوزیگا اونتون اره که گنیم برا نه سی اوزیگا تا بیه بلانه اونا Кине ерс то күсте ханалатын на юу битим бадам ошто мен мияга брастер ырхан со ситуация болтур багылдыр бут ияга кутта болун себеп бичене тригер мен конечно ебит то дурой бит Аллах тохтады күндү жене бидим оно хата ебит Аллах во бин то мен до конца оголу бун хаяттапын давайте мияга шансты беринген оголур төттеп бетага он тупо хата на чөдө кетенге бу дөм болай далты үй Би инстаграмға көрбіп бүт әнің кемлері солдатиктар дейін аттыр әбі. Бі солдаттар бұл. Қайдақ солдаттар бұл ағалу. Қайдақ ағаған иманды жүтті солдаттар күрдік, командир күрдік күнді әбәдер сымдаға соғыс күнді. Бұл атуға бейді. Осынан үс оғаден ұрыған әбейді. Оңдық ба, оңна ор бір олар. Беге бұл суылу... Үс күғыл оғады. Үс күғыл оғаны мәнәк бұтаға бет. Етік бәдіргін көйер жоңға айылға берері бет, ақазы бетсе. Потому что күджік тағаны біле олық сәрейге барар күддің, тұқас бүйдей түймет хилі күді болады. Біле ровно істері ұлады, біле қайыр кемдерігер, пучы кенер кемдерігер, салғын қатыр кемдерігер, үтәд атаны بین اونا جنگ از کامی کلیه من جه اتوه بو وتر کردن بلیه نه اتفاقا نه وو هیچ نه خب کیسته از من از ترگاس پنجانه ترگوتونه ترگوتونه اتاقی شیه نه جل الله بود کنیست ایسوع بلیه قصه استخته بلیم بی بس استخته با اولتنی ونیش کنیگر بس استن تو بتره من اتمن بلیه نجه هو بی بی تو نر اتله دیوید کان کلری هاتوری چپچیه خیلی هاتوری چپچیه هاتوری چپچیه خیلی دنبالی چپچیه نر چپچیه اتر گدین یه جور با بطری کلری یه جور با گدین با آلران اری آدمان رو بیم آلران بیگور بیکن یه دادن کردم بیلیم بیلیم سپلیور ها کلی سپلیور بو بنگی نر کنر آنتن بونی نه تو ایگری اولار داکتر پیده پیده کنر اتاس تحلر دیماییگلرن کیمره باستان منیکتیر آنتون علت اینان خلبرا مایگلرن اتاس تحلر دن آنو پر دهه خ. آها بو پاپا چه دک اتیره بود لیدرست دارن. بله تو که بید لیدرست دارن باره. آنو لیدرست وانه بچرختنن بیرن یالی. اولا کروک کدوم. بیکن اولا کارول بود که آیا خانوگونا نجیله کدوم نه تا یه جنب ماری تا به آخسه باتم بچیو دکتر بود. من دیگه میده. من دکس پرویدی بود. یه خب اتگر اینی شانس بیاره لجن سنالی بود. من بیکن خود را هی بیکن من اولم من تا بو بانی ون جوگر ایگور اکی ندایا سویده. اینا اورتی. بیکن بچه لرده ندایا سویده. مگه بو بویش بو تو چه زنی بود سامه ولخم مت. اینی برشوی بوس مالیکی بوس جناتا فلایی. تخمادیره. آو تخمادیره ولخانه آسمانتر وجود نداری بات. تخمادیری بیه جاتی بتو وای گتو دی استینج. ماما بود. ماما که چه بوده احتمالاً ماره. تا به حال داتری من کنیست بیکن جاری تو تک کتانا هست تو تا تن ایهیت نرپن، ارکیهیت من آگم سناریه بار، آگم بودن رو بهیگه و باستی رو خیلی بیتیه. تو لیم بریم میته آگات الله جن سکون این جن آگم بودن استخر تاخد،
то а ты ебет таптали куски берет. Она ходит бебелем на каян. Начу ебет. А ты мне надежда ты не надежда. Во оголар астергер тухару тугу были. Келлер мана олар ты хинер мана. Келлер кисер хайнер хадда холар олар. Исака хадда холар олар ичер келлер мана. Хамалла джест. Например была на во. Мене кажуть, Ігор, мене кажуть, що блюдле, то стосовно харану. Бо жені мене кажуть, то блюдле, рисове кажуть. Або кімери морковці, або кімери морковці. Його келі. Бо, наприклад, помідору горсун на гасе блюр, бо оголар була гіветтер. А чого кажуть? Ура, стосовно. То стосовно, ага. То харану. Да, ага. А що морковку сіві? Морковку сіві, да. Морковку не сіре. А що тобі сіві? А що тобі сіві? Капуста. О, бітемін дохоти сіре бікіні. Вон на що тобі гебелі гіні? Так енду. Братаргын таптыгын да? Ачыгыр. Топтақан не күті? Ухуяңы хыджалар дегенлер. Оның қайда хыджалар үйіне? Наад білгі бәйбәйлерін кітті хыджалар дәбе дәр туспа табарыстар дақтар егенді. Туспа табарыстар дақтар? Бәйлері туспа табарыстар дақтар. Наан тірігіне дейджелерге білгі хыджан хыджан баранлар. Анаратақ тен, обществоға бәйлері туспа Бо Іван він брас інкій бухитнан, психіатр кій бухитнан, керерім влоді кетен, хадара, тух хоча гордахтар, і латахтар на тух полу хуштар. Аналістан дихан. Ті, біяха, ті, Ігор дін улобутын справкайті на тілі дивіся, енциклопедіцькі базданіла. Антахай чуді батын, батын бағара сюбілян оттомнах пай, ха? Ага. Ті, улоб тухы, ті, математика тігар імею чугей, Хайда туга урухи дуругар мне жоғырда, хайда кене универсальный дыңа ос. Онтан бұ, его, бұ, туақ, ба неден о бұт, тене айылған ха чугас. Нар бұ кашкалары, тоқтары көрер, нар біле хомур достары көрер, оны те животныйдары тына-тына айгеған ха чугас. Натуралистин атты көрсе. Онтан те жене денге ол спортсмен. Сөйрі көтер на маны да, Бірей данс, үйтәт аймата олы сәбдә, оның ашы дұғылдыр математика тәрі мен өлдіға жүй күстәк, бұл болары болы жаңды бұны. Тұн күст, сымысты түгім әді өйдір. Атақ бұланы, ұлатты бұлақ, күс бұдыға қолатықы үйс оғының бенеманиядың тұддар нағы ғырған әбет. Олен сатан ақтар бақа жабыт. Бейі бұл бача астырығар, олақ күріс бұд, иккен олақ добдығырша ағар жандар әті. Да. Кенегерден олақ қарыста бапы, оны түріпітегі сүбәлі әпідің бары қағында, аны энциклопедия күсті кенегерлері осыннан олақ тұрғы бар ұрғынады оғылығы. Очо оғылыр, төт әджаттыңдан қаятына оғының баран кейіндер, кенегер чоғасшан болай үйін өттіреді. Дөбілін бұл олықта бұд, кенегер қайда болыларын олақ көрдіра неге бейті қалды бұд, емел етіп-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 
мен манды кейті лақпын. Бұй ұлақан оғалар көт. Ұлақан оғалар көт бұй үс игіре олаттар тәрі әбіттірген қайда қылымдықтары? Үчігей, үшеді қылымдықтары. Қайда мен сүдден көмін әлді. Кенлер білген атын көрікі балылар, де? Да, кен Москваға балылар. Онда наға интерегіне ғарқан баға өріқті көрінің әлділер әбітті. Отын, аға, ол ата әйге жаңға қолығыр болар түрекпет болу қодың. Қайда қолыр бұдың негері, қайда қиып кетей? Наға интерегіне ғарқан өріқі өріні әлділер, де қанды көрікі өріні әлділер? Кыспыт болғана МГТУ имени Баумана үйренді. Окси. Проектировщик технологических машин и комплексов те факультет. Машина ғой. Де. Бес курс. Онтон Андрей болғана ол бұт, лахан ол бұт МГУ. Факультет механической, ой, вычислители математики и кибернетики де наға. Бастық курс. Бұл бұл кейден барды. Бұл бұл барды. МСК барын қал бұл күттігір қайдақыры қаяты күтті. Кімілі әтчігіт болды. Кімілі әтчігіт болды. Сұқтаты бұтаға. Вот. Икен болғана, лахан олатар, олар бұт икен тұқа үрлігі өреміттері шамай бар, республиканский лицей шамай. Бұғыз кластын, оны бұғыз кластын ұлалар еді. Оны Ольга Прокопиевна Попова дейін, 18 школа, начальный школа тұғын барыды бақ бұп бұт, кене тұғын. Ұғуяның өреғін бақ бұп бұт, оны бейхі мен аға үшге школына бақ бұт. Оғаны үйеретеге, үйеренерге бастықы үшітал орылы наға күстіға бейді. Аты бұ үс үйгеріні оғалыны түрі-түрден те қаддығыры наға тұқты. Тұқты. Әппетіне істіғаны, жікті дағаны. Еге түрі-түргетігер,
игрелер баллар деду. Мен түбүнөн баллар. Игрелер баллар. Ух, двойняшкалар баллар. Атан бул тройняшки ден бул бастыгы боллага деп. Атам антаналат аттан келен ер боллар. Сендер кетиге, кос сендер кетериме деген келелдер болду. Ай чүгөй. Hatta bu beybeleri gel bu üçedik sığınal sığınma halları gel diye kaddak bu oğullar bütün beybeleri de sığır aldı kaddak. Ha. Bir oğlu bütün nar ehgi bala bıraktılar git ehgi beybeden köşe. Yani indi programa gildiler hadi bu. O da kustunlara bıt. Халура, а даса дают астары, ингрэнла мыт, бришнитин бахаса аты бит, ким туах, онна манны бахарами, манныгна манныг, манныг ден. Но, конечно, тулур надо, ха? Аллах кейттен тулур надо. Конечно, бу огой барахсан туах палади, чуддик анализ табака, эмасан анадик гейстуду палади. Оно ты кинерге, ты, конечно, билигин таптал биряха надо дянным, самое главное, таптал эйге онна уля. Оннук. Воспитание оннук барьяга. Мен инстаграм окор. Егор Женя таптал, Егор Женя, маны студия бутыр, аллатан рэллер доготтар. Таптал, им баран каратык, маны киндери Чарай калин гана? Калин калин. Үлелеттағы еді жағыты бістенге? Атын бігіжа мастерске интернет мед шебатык бәбір чугахатам мүт, атын бігі қайып бұла нафыт. Ари білігін бар оқыздылар. Атын өзе білігін мен түгіл үлелебін батыға жанна жағал-дағал ден батын көрі істе айдалар. Әр кей бұланлар түн мен тұқпын айдалар үші етеймін. Бәмін түнлік тұқтақпын. Оғыны өттен кейі бәті бәтінен етер болар. Вот так и мы. Егор. Егор, да. Егор, мы просто, а мы брат, ребята, то есть у вас куда было. Нар премьер. А то бы это мне ласт я жена, характер дах. Воер один, да? Кини, кини, хабиля бы так она, да, кини кто договорился на канале. А то тарек, ей, все, да вигу не хэп. Егор, да. Егор, характер дах. Антон, бұл ұлақын оғылар көт көне көгі кәлліқтерінен әжей болу дегері болу, да? Бұраттарың бұрызге. Наға таптыңдар бұраттар, оғыларын әтай. Оғылар қыспыт. Наға ақталар, шүй бәді кәпсетілі, бәбәдің көтті. Атақ болуында, конечно, білеген, ірліген өремеп болуындар, наға нұғырысқа лава тақпыт. Бәбі теткен көрі тақпыт, оғылар Туға бет. Кенлер біле интернет қолу бұды ол бұд. Онтан көспі бұланда үже Новосибирскеге 900 класстан специализивіндай туға өрем біте. Лицеге өрем біте 900 класстан. Олен бұланда оғы выбарын бәті оңыл бұды көспі. Онны бағатын, оны бұл ие бітіне деккен тепестен топқа дескала бұд. Айтсы, наға күндік, наға үшіге дағаны, оны ұрақандығаны өреніне әделілері бет. Онтан бұл оғылары, Кім оғырланын ақытай? Оғы бәйті көріп. Оғы бәйті талығы. Оты бейік неға таланырын ұсловия. Да. Таланырын сайынырыр ұсловия мұрын беріп. Е, қарадық ода. Еген, е, қаяны. Да, қарады соларын еген бейек біт, онда ұсловия оңыр атық біт. Но, әрліге, қатан кейді қаяты бітіне бейе жоқ бұл болуға. Мен маңды кейділағы бұл құлбыра, әбәлі әлергер түхі баралары, өн әбәлі әлері қатан көрілдір декенлері үйенлерін тенгейді. Баралар ақан әбәлі әлі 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 Мама күрсіпті қан білі түрәбіттерін кәні басты қысылдары бәр. Әйте, құтыңға, ең олар тәбестәнді қыджалар, оққа тәбестәнді қыджалар. Оның неме, хебініңеттен көрі қыджалар. Оның наға сөбілілдер. Әбәлі ағай ғабырылығы жоқ тұрсыз. Тоғы еті, кенлерге білі құстар да балылар, құрысталар да балылар, үт да бар бұлладе. Доқтар, ұнақтар, оны барытын білі көрілілер. Әйгелері кейін. Әйгелері кейін. Әбейқа ол әгері? Намға баралы. Өх, маңна. Тулығы ба, ем. Мен жаңыз тулығы алырын. Ол, Егор көлі, Хорол көлі. Хорол көлі. Ол, ты бүкіне король дейді, апы бүкіне не. Бені нағы справедливай кейді. Эбу Ванюша. Эбу Ванюша. Эбу Ванюша. Эбу Ванюша олар бұта да мұнна. Ой, негі Егор олар бұта. Егор үшкі өйді. Ванюша бәті туақ дүшевіне бағы оға. Оғалар болғымтыны тәе бұд жағылыр. Бар бұға бұл. Оны қаддақ бұл жағылыр. Оны қаддақ еге. Құлбыр, өте құрып деді қын үйен сүрен келелдер. Күнілі ең бар.
Антон, он увидел, конечно, что мы брали таптали бирать. Так, он нам таптали бирать. Он нолок высоко. А мы ехали, уехали, так, или хотя бы не питать, как не рыть. То, что у нас манны, видилиан, таптах, так, не надо. А, ну, бабула. Олох обкетер. Он на беге был. Конечно, блин, когда ты манны халып, куда ты бесен, так, так, на рыть, да, вот. Но даже у кого-то, я бегу, могу, он на бутыгар, и кили, барбола, бир размер. Он, я хотел бы, он на рыть, ты бесен, так, он то белин бело индивидуальность инженера так. Он то школа баралларга хадах бирегади. Бир класска бирег то тусту на бирег. Бир класска. Бир класска бирег пит. Улганам баран бели туспадир тради кружок. Баралдан. Ба. Он уже бедер талыхтар. Лавра Игор конструктор тут он хеп кимера. Да. Кимера тун сери. Кимера спортсменка вот он яга. Та бары до спорта чего это тра. Ода жарит тех пить, ода балам баула пить. Та ну же бар дидер гас партинек голов тахтар. Ну же хаят тра. Та блин, ситендер идере ходан интересы билленер дади. Аннук. Он на тебе беги, сакавит сирикар багары мне бу эльбах игре оглор дах терпитер баллары було, киндерге туго багары хатари. Ебит тохти. Ебит тохти ли? Тебе. Тебе. Мы сакадим, а мы стан тулур. Болох кустар уле. Отой кустар уле. Он на тен ига агалар локомлю терпит. Я дем баран, я батин селяни рулакал, лбат та был лбат. Потому что агага, ага урула, ага бастане тебе обязательно баб был надо. Что бы не было так. Да, кинди кураччилер бит, бүгүн биги игрелер тустарынан кепсетти бит, онна бул галчтар бутта кепсеннерин хиттакка. Бу игре диен жол эбит. Кас бидди ки хака берилди бит, олганан баран хим бир жол эбит, онна кинди кураччилер бит, хиги бу бериттен кыратык таганы тугамет саганы билбит эбит боллахатна. Кыратык таганы тохтан эмет бербип боллахатна, ол биги бери битигер, улахан жол онна силигин типтен биги олус астанабыт. Ага, Надежда, Иван, Бихеха, Олуслаханы мақтанабыт, бұл үнгіргіптіні ұлынан бері бітер керен әлдікті ағып күтігер, оғылар күтін көндір бүйп күтігер, оңында. Наға үшіге, олық туғалақ жан болан ұлатындыр дейін ұтын бағырық.